Igbo people dey here. Igbo kwenu. Na where I belong. Igbo kwenu. I wan dey sure because dem say anywhere you go where Igbo man no dey, run. That place no good. Even for Nyanya, one time wey dem dey throw bomb, Igbo man dey there dey sell canvas. Buy your canvas, maka ịgba ọsọ bomb. The first one dey sell pure water. Onye gbatu ọsọ ṅụọ mmiri. Onye money, man. How much be fuel now for Nigeria? 700. Wow. You know say time, gone are those days wey you go enter car, you go come warm am first for 5 minutes before you comot. Now, once you put key, au revoir. My brother, fuel cost o. You know say before, if you wan sleep, NEPA take light, you go need to on gen to sleep well. Now, if you on gen, you no fit sleep well. Because once you on that gen, sleep carry you. Imagine say you sleep till morning and NEPA don bring light, you no change over. For morning, you fit commit suicide. Fuel dey humble everybody. Nobody dey give anybody lift again. Ah ah. Convoy that time, dem wan oppress us for Lagos. 10 guys go wan comot, 10 of them go drive their car. Now dem wan comot, na other dey say, "I don't feel like driving." Chinedu, you dey drive? Baba, no fuel. Nothing like you don't feel like driving. Ah! Like as inside this table dey now, if dem wan come this show now, before all of them go drive. Now maybe na this chairman wey wear black, wey wear cap, na him get full tank. And dem plan to come this show by 7. You know say others go baff by 5, come go wait for him parlour. Come dey follow children watch cartoon wey dem no plan. Na there you go see where children dey ask you, "Uncle, are you really my daddy's friend?" Because dem no know how you be their papa friend and you never meet up. Ah, but that got sweet o. By the way, if you dey here, fuel don cost o, na advice I dey give you. If you dey here and your girlfriend small, no dey book Uber for am o. Send dispatch rider to bring am. That small container, she go fit enter. Send dispatch rider. This Port Harcourt girls. Abeg, who put this law for this town? Say once young boy enter public transport, you come see boy wey you know inside the bus. Automatically, na the boy go pay your transport. No, where dem put that law? My guy from Artillery to Rumuola, he hold 800, going and coming. He sit down for front, make nobody touch am. The girl recognize him back head. From back, now she touch somebody, touch somebody, touch, help me touch that guy. Hi, it's Cynthia. Where are you going? And boys no dey sabi say no. The boy pay for two. Na road work he take come house. All those boys wey you dey see for park, wey go say, "Sir, actually, I'm not a beggar. I'm a little bit stranded." Stranded no get a little bit o. Once you're stranded, you are. Omo, and I like big men o. Omo, una dey succeed for this town o. For this kind of economy, una get money buy table. Which God una dey serve? These girls for this Port Harcourt, eh? Ah! No matter anything you do for this life, no die o. Justice for Mohbad. How far? Mohbad don die, we still dey. Girls now dey use him song, dey sell waist trainer. As about me, as about me. Some dey use am dey sell pants. Wetin be this one like this? Been through many things. Tell her wetin you don go through. Eh? And I do this and I leave. My mama just dey disturb me. Say, "Go and get married. Go and get married. This one, that one." I come carry the girl wey I wan marry enter fast food. Some just, you know say fast food light dey dey like this everywhere. The girl come, after much pressure, she come order for fisherman soup and eba. So light dey everywhere bright. She come dey mold am small small, dey swallow. I say, "Baby, eat well." She say, "No, I have small esophagus." She dey mold am small small like pikin. NEPA come take light, everywhere dark. She come run, mold one big one, bros, wey be like your head. Big one. As she wan swallow am, na dem bring light. Now she say, "Baby." I say, "Eh, honey." Thank you very much. That's my time. Good night. Money.